bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafaa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore Felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso Commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na diidewooko 17 mei, Associé TV anga a nyunsu. Den inheemse fu den kondee Pikin Saron anga Bigi Poika, dan den nái fii switi. Den e fii den onveilig, èn ook tu a gei enke den de a ondoo dwengi. A gei enke sani á pasa, bika nownow na omen udu wagi e pasa gewoon ondoo politiebegeleiding e go a foto. Na so den tyai go a fesi, tyai go a fesi. Den taki ook tu den sama di e tan a den dorpu, so skowtu e tapu den, e meke foto gi den, e sikiifi den nen. Ala den sani de na sani di den e du, den e tyeki wagi, daai wagi lontu, taawan di be de anga onti goni seefi, den e teke den goni puu a den ana. Den taki a sani ya a wan fuufeli sani, bika da den sama no man go onti ofu go a den goon enke fa den gwenti. Bika dan den mu forsi a ini den levensonderhoud. Den taki ook tu a de opmerkelijk taki sikowtu e fee anga drone e lontu den dorpu. Dan den e fii den sani ya enke bun fuufeli sani, taki den bewegingsvrijheid no de. Ook tu a bescherming fu a pisiwataa fu a wookopeesi fu Grassalco kon miti pe den Nederlandse militairen e train. Ala den sani de e meke den sama ya so no man beweigi a ini a woon- anga leefgebied fu den. A ini a Gongo Saboto fu tide neti wi e tyai wan pisi fu a persconferentie kon gi yu, di na Vereniging fu Inheemse Dorpshoofden a ini Saanan Kondee ben holi eside. Eside na wet collectieve rechten gi inheemse nanga tribale volken, dan den behandeling go moo faawe. Na ape dan verschillende assembleeleden soi na den pisi di e misi ete a ini a wet volgens den. Den taki wantu sani de di mus seeka a ini a wet yaso. Volgens Ebu Jones, NDP assembleelid en ook tu member fu na commissie fu rapporteurs, dan a taki a wet yaso no kaba ete enke fa a mu de. Bika sani de ete di mu kon di den mu seeka poti. Ook tu ondersteuning komoto fu en fractieleider Masa Rabin Parmessar, di e taki na wet yaso mu gwe na a tekentafel baka fu go seeka en poti enke fa a mu de. Bika den fende taki te yu o behandel sowan wet, dan a mu bun. Dan a mu de na en peesi fu taki te den kondig en af, a kan de enke wan yeepi gi den sama. Ook tu later a ini a Gongosa Boto wi e tyai moo abaa na behandeling fu na wet yaso kon gi yu. Heibulu na wan fu den siki di e kii sama tyobotyobo a ini wi kondee Saanan. E taki na risicofactor fu a ontwikkeling fu a hart- en vaatziekte. Dan a sani yaso na wan gaan belangrijk doodsoorzaak gi Saanan kondee. Den taki a risico yaso a e moo bigi gi sama di e somoko, e diingi sopi te enke na wataa den e diingi, i ná e nyan bun, fuu suku, sawtu yu e poti a nyanyan, èn yu e nyan weinig gruntu anga froktu. Ala den sani yaso e meke a heibulu kon te fu kaba, dan a kii yu. Ook tu a sukuu siki na wan fu den di e gi libisama a ini Saanan bunbun poloblema te fu kaba, dan a e kon kai a dede gi den. Den taki ondoosuku soi, jaarlijks, ala yali na tapu 17 mei, dan den e fii na dei fu wereldhypertensie, dati na heibulu, enke fa un sabi en. Dan den taki dan den wani taki a bewustwording fu a pisi toli ya mu kon moo betee op gang. Èn ala sama mu e let op san a e nyan anga fa yu e tyai yuseefi. Un kon na a kaba fu den Ini-Sei nyunsu, meke un teki a break, dan un o tyai nyunsu uit Zuid-Amerika gi yu. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balenen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu, yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso Commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Meke un go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Bakadati dan den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati dan den e poti en na wataa te a siibi te, dan den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, yu kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Buitenland nyunsu e tyari un go na Argentinië, pe na vicepresident Cristina Fernandez esde dan a meki officieel bekend taki a e go gi na presidentschap a ini a Zuid-Amerikaans kondee ya so. Anga a besluit fu en ya, dan den sama di ben e meki beweging kaba fu kai en fu ondersteun en taki meki a go, dan den no abi fu degedege moo. Bika dan ensrefi meki bekend taki a de kabakaba fu go gi na presidentschap fu 2007 te enke 2015. Dan a ben de president kaba fu a kondee ya. A meki beslissing openbaar a ini wan verklaring di a poti na a website fu en. Un kon na a kaba fu na nyunsu fu tide, mi taki gaantangi di luku. Ná feegete, 8:30 pikin kaba, dan wi abi a persconferentie fu a vereniging fu inheemse dorpshoofden gi yu a ini a Gongosaboto, en ook tu over a behandeling fu na wet grondenrechten. Anga moo. Te later. Tan moo. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kiskadesi, daskadesi, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balene siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore Felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de.